Mipas no ay dating Mayor Luis Chito Espino ning arayat anyang milwalya ibat king adwang bulang pangasukol king CIDG king Angeles. Base king pepal wala resolusyon ning korte. May naampo ang kulang lakan oreng ebidensyang pelad dareng opisyal ning CIDG laban king dating alkalde at tatlupang aliwa. Ay ning balita ng Patricia Mamahon. Mas malwalas a lupa ing mayakit ngeni king dating alkalde ning Arayat ay Luis Chito Espino adisan mi king kayan tuknangan king barangay Kakutod paruminggo kay bat ng linwal niti ibat king pangasukol king Crime Investigation and Detection Unit king Angeles City. Adwang bulan niyang may sukuling alkalde, kaya bereng at lupangaliwa, kabilang i-incumbent barangay Captain Rosendo Dizon, katukining kasong sinampada ring opisyal ng CIDG, ang makikaugnayan king illegal possession of firearms, explosives, ampong illegal na droga. Akin sining Pebrero 2017, inyang ipatupad deren taga CIDG ang pong PNP Special Action Force ing meto nga search warrant operation king tuknangan ning dating mayor nung nukarin ato kalakano reng miyayaliwang klase ning baril, granada ampong shabu. Keti kinuwento ng Espino ing kayang bersyon ning milyari nung nukarin minustra na paniti nung makananudeng biglang luban ning kayang kwarto at miyat siyang granada. Ayan na naman kitang bububog nga yan. Yan ay, ano ito? Yan ay bigla, pupulay kita mga kanyan. Bang! Boom! Ano? Putang yung baril ko mga kanyan. Kaya di ko magsandal ko kaya ni mga kanyan. Kaya ni mga kanyan. Makanya ko magsandal. Kanya kahit kumanyan ko, baril kong makatadwa. Kanya kahit, lawin ko lang kitang kahit sumilip ko ka rin. Kaya kahit pakbo na ako ng minsan mga kanyan, uling talagang kakainte. Lulubanda ako eh. O isipa ko tuloy sandal. Aminado yung ex-mayor na metro mayaking milyaring insidente lalo pat bala na kanukanita alaning kaligtas king oras sa ita. Kasi ita talagang yung mga kaling man isip ako balang pinikula ka rin kuya kakit ito eh. O niya kay biglang datang pala kanako ang po ka rin nirugong abe ko. At po tarugong aisip ko ita. Agad ko nga ganak aking mamawas ko himbabo dakal salamat kasi ko isipang bumiye ko po. Inyang milaba sa Abril, pepalwal ning Regional Trial Court o RTC Pampanga ing resolusyon na magpalaya kang Espino at kayabe na niti pauli ning mayna at kulang ang ebidensyang pinresentada ring otoridad. Iya ko makarenti na kaya mangkita ng tiganitang bagay. Muna siguro ikita naman nung makalani meging desisyon da rin kaya katang piskal ang pong judges, itang karelang pamanyuri na ikit da itang talagang maliing mga palyari kaya kami. Nung magbasila mo din kaya katamong judge ang pong piskal, itang may sabing dapat anyang mag-search lang na ako at ilang kayabe media, at ilang kayabe DOJ, then barangay council, at kayabe ko naman dapat mag-search kaya sarili kong pamibale-bale na dapat makatuki ko. Kaya karon lamig basi, din kaya katamong mga galing ay abogado at judge ang pong piskal. Kaya makanya niya pong may kwas po itang hanggang sega na ganang kakasuda kaya kami po, din kaya kami pong kapitan. Pasalamat siya Espino kareng tala suporta at kabalen amig tiwala kayang alampasan ning amon. Sigurado ya kano iti na politika ingkeng gulot ning mesabing kimot na reng otoridad. Muna ki nga pong ginut, pangadwa, dakal pong salamat kaya kayo. Kaya tang mga palyari po kaya kanako po ka rin nga be ko, kari Kapitan Rosendo Dizon. Payabot mi po itang kaya kayong maragul mi pasalamat king kaya kayo pong pangadi kaya kami dakal na salamat kasi rening ka na akong katunggali siguro danaburing atin la pangakalaban anyapin darandaman ko kaya nga liwang istasyon magriyak la o tapektado la na buri na mo sabihan kabalwanda o po tamas maragul la po may gastos kaya tang pangaransak na po ng baleko. Kaya tutok na hanggang yan yung panahon na ito. Bistamat malawot pa yung lokal na eleksyon, panigaralan ng Espino nung ibalaos pa yung planong magserbisyo o manatili na pamo bilang meto nga pribadong individual. Local election, nanaingkay mo kasi politika. Actually, yan yung kagulutan yung kanyang politika. Pero nung sabihin politika yan, masyado pang maranon. So, nung ako
kening milyari ngayon natural mo. Kung na kailangan kong sagipan na din ka na akong kabalan kitang malilyaring makanyang keniking balen ko, siguro para ka na ako magsilbi ko pang lumaban para kayang pamamulitika. O nung dakal norgo din mga disgrasya, ating mga mate kapitan, ating mga mate leaders. So magsilbi kaya namang isacrificing ka na akong sarili na ban kanita mo ala na ragong mga mate keniking balayan mi. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.